ගොඩක් කට්ටිය වරද්ද ගන්න ග්‍රැමර් ෆන්ක්ෂන් එකක්. අම්මයි තාත්තයි කියන දෙන්නම tea and coffee කියන දෙකම. ඒතර ස්ටුඩන්ට්ස්ලා ටීචර්ස්ලා කියන දෙගොල්ලම මෙන්න මේ අදහස දෙන්න අපට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් both and. ඒක කෝරිලේටිව් කන්ජන්ක්ෂන් එකක්. මෙන්න මෙතෙන්දී verb එක ප්ලූරල් වෙන්න ඕන. ඒක අපි පොඩ්ඩක් පිළිවෙලට ඉගෙන ගමුකෝ. Both and use කරලා අපට නාමපද දෙකක් හරි නාම විශේෂණ දෙකක් හරි සම්බන්ධ කරන්න පුළුවන්. Both and can connect two nouns or two adjectives together. Examples, both tea and coffee, both teachers and students, both music and dancing, both smart and confident, both famous and wealthy. අන්න ඔය විදිහට nouns දෙකක් හරි adjectives දෙකක් හරි use කරන්න පුළුවන්. But හොඳට හිතට ගන්න ඕන කාරණාවක් තමයි both and කියන එක නම් subject එකක් විදිහට use කරනකොට verb එක plural වෙන්න ඕන. When both and is the subject of the sentence, it joins two people, things or ideas together. ඒවා කාරණා දෙකක් ගැන කතා කරන නිසා අනිවාර්යයෙන්ම verb එක plural. So the subject becomes plural. That is why we use a plural verb. Okay? එතකොට both and වාක්‍යයක subject එක විදිහට යෙදෙනකොට verb එක plural වෙන්න ඕන. අපි example එකට යමු. Both my brother and sister are doctors. Plural, are doctors. Both tea and coffee are available. Plural එක. Both students and teachers have ID card. එතකොට both පාවිච්චි කරලා plural noun දෙකක් හරි singular noun දෙකක් හරි සම්බන්ධ කරන්න පුළුවන්. හැබැයි plural noun දෙකක් සම්බන්ධ කරත් singular noun දෙකක් සම්බන්ධ කරත් verb එක plural. Understand? Both the boy and the girl were excited. Plural එක. Both singing and dancing make her happy. Okay? ඒ කාරණාව හරිද? Both and පාවිච්චි කරලා නාමපද දෙකක් එහෙම නැත්නම් adjectives දෙකක් සම්බන්ධ කරන්න පුළුවන්. නාමපද සම්බන්ධ කරනකොට plural දෙකක් හරි singular දෙකක් හරි it's okay. හැබැයි verb එක අනිවාර්යයෙන්ම plural වෙන්න ඕන. Got that point? ඒ වගේම both පාවිච්චි කරලා verbs දෙකක් සම්බන්ධ කරන්නත් පුළුවන්. Okay? He sings. අපිට කියන්න පුළුවන් he both sings and dances. She cooked. අපිට කියන්න පුළුවන් she both cooked and cleaned. He teaches. He both teaches and motivates. හරි. එතකොට subject එකේ අනුව verb එක වෙනස් වෙනවා. He sings. He singular නිසා sings. He both sings and dances. Right? ඒ වගේම plural එකක් ගන්න පුළුවන්. They study. They both study and help. Okay? එතකොට they නිසා study කියන එක plural ගියා. එහෙනම් verbs දෙකක් සම්බන්ධ කරන්නත් පුළුවන්, nouns දෙකක් සම්බන්ධ කරන්නත් පුළුවන්, adjectives දෙකක් සම්බන්ධ කරන්නත් පුළුවන්. Okay, but remember, both should connect equal verb forms. හැබැයි both වලින් අපි සම්බන්ධ කරන්නේ equal verb forms. Right? ඒ කියන්නේ sings, dances. Verb එකේ form එක equal, present simple. Cooked, cleaned, past, past. Teaches, motivates. Singular, singular. Both වලින් connect වෙන verb දෙක සමාන වෙන්න ඕන. Understand?